Dagan kandog, dagan yun. Admiral, nganong naamag ka dire? Wala Nausa? na kayo labot sa pamasahe. Wala na Ayaw pa ka pala, misilyo. dagan mo ko kwarta. Nasa kong pitaka. Nasa imo? Nasa imo? Admiral, Ayaw ka pala ka. So tayo lang. Basta mato ko Jollibee kay gutom jog ko. Ulog ng langit. Admiral, dito nahulog sa pangpang. Kinadok lang. sa wati. I don't care about Ito. I care about you. Di po siya. Bukad man po itong ilong. Pero galing lang. Sige lang kag pamayot. What did you say? What do you think of me? Thinking of you? I never said that I love you. tama na na, Admiral. Admiral, Vision Q. kani harapan na na kalagot nimo. Bantay gyud. Isal pagsapon karon, paksityog ka. How? Ako yung solusyon na ning problemahan eh. Admiral, unsa man gyud? Pagayon na lang ato ni. Diborsyo. Ang tawa ra ko ni. Mo na yung recipe sa dagon. Ang tawa. Nya, so may requirements ani. Oh. TV kasi nyo ha. Basta nakakay kwarta. Palit ka o stop for voice sergeant. Blades of attack. Mito na yung scroll. Anak kay dagon. Lasit kalaban. Sabot. Epektibo manggid ka ni imong scroll. Mangatik. Wala ko kung tinoon. Spell dagon. Capital L E C. Tompak! Guess who? You miss me? Jessica Simpson, sing the chorus. When you walk